E toudabor, nou konferans de pres zordi, konferans de pres de la General Workers Federation, e nou pe bien bizin fer sa konferans de pres la, parski nou ena kiksoz bien grav ki'nn deroule dan pei dan dernie enn mwa, enn mwa edmi, e sirtou apre Bidze. Toudabor, les nou exprim nou solidarite avek tou bann travayer morisien, avek bann tou sitwayin morisien, avek tou bann zanfan e tou bann travayer etranze dan Moris ki pe travay lor nou later, ki aktielman pe viv dan enn peryod difisil avek proliferasion bann ka Covid dan pei. Li kler ki Moris inn rant dan enn trwaziem vag. Alor, zis bann lespri bloke ki pa pe admet ki nou rant dan enn trwaziem vag. Nou anmezir dir o nivo de la General Workers Federation, parski nou regroup boukou travayer sekter prive dan plizier sekter, ke se swa dan transpor, ke se swa dan Freeport, ke se swa dan lindistri sikriyer, ke se swa dan bann lezot lindistri, ki toulezour travayer pe viv dan langwas, toulezour nou finn osi trouv ki manier bann patron pa pe refiz ferm lizinn. Si Princess Tuna, bann sindika pa ti forse pou fer bann tes, bann tes PCR laba, Princess Tuna, dan sa dernie enn semenn la, li ti desid pou kontign roule san li pa ferme nanye. E bann proliferasion ka Covid dan Moris, mo pe bizin intervenir lor la, parski li telman grav dan pei aster la, ki li port laresponsabilite porte par rezim o pouvwar Pravind Jugnauth, ki finn konpletman alonz limem pou les bann gro patron dan Business Mauritius, bann gro patron, bann oligark ekonomik, dikte politik saniter sa pei la. E Pravind Jugnauth e bann oligark ekonomik pou port tout laresponsabilite si kiksoz pli grav ariv bann travayer Moris dan le semenn e le mwa a venir. Nou finn trouv ki le 11 zin, rezim o pouvwar finn pronons e finn amenn so bidze. E an prenan an konsiderasion seki pe deroule aster la, nou pe dir ki pei la, li pe asiz lor enn volkan. Avek enn trip kriz, lakriz saniter ki deza nou pe rant dan trwaziem vag, lakriz lavi ser, lakriz sosio-ekonomik ki konstitie de lavi ser e difikilte pou boukou, boukou, boukou fami morisien pou viv, e lakriz ekonomik kot aster bann lisansiman masif, bann lisansiman ekonomik masif pe profil a lorizon. Gouvernman e Padayachy pe propoz pou sanz enn seri lalwa dan kontex Finance Bill ki'nn depoze lor lazanda Lasanble Nasional depi sa semenn la e apele a debat dan le semenn a venir. Nou pou konsantre nou zordi lor bann amannman ki pe rod amene dan Workers' Rights Act. Le fame Workers' Rights Act ki ti prezante par rezim o pouvwar an 2019, zis avan eleksion zeneral, kouma enn avanse istorik pou pei la. La, nou trouv ki lor 128 clause apepre ki ena dan Workers' Rights Act, Padayachy pe rod amann apepre 25 clause ladan. Bon, ena bann, li pe amann 25 clause san ki li finn ena okenn konsiltasion avek bann sindika, toutomwin ofisielman. Nou pa kone si ena bann lezot negosiasion an koulis, me pena okenn negosiasion, diskision, konsiltasion avek sindika avan ki li amenn sa bann amannman. Par kont, nou okouran, piblik okouran, ki Padayachy inn rankont lakrem di sekter prive kelke semenn de sela. Alor, bann amannman ki pe amene, ena bann amannman, se enn sertenn bann amannman de klarifikasion. Ena sertenn bann amannman pasab, nou apel li. Me ena omwin set, sis amannman, nou kapav dir, ki pe bann amannman danzere, bann amannman lor bann issue fondamantal ki konsern drwa travayer, ki absoliman bizin sanze avan ki sa Finance Bill e sa bann amannman la debat e vote dan Lasanble Nasional. E bizin stop sa bann amannman la. Premie gro, gro, gro amannman ki reprezant enn volte-face de rezim o pouvwar, enn volte-face de Kalchurn, minis travay. Nou pa kone ki linn sibir, ki li pa'nn sibir. Me antouleka, ala laverite e larealite. Le 11 zilye, pardon, le 11 zin, zour ki bidze vote, ena enn Government Gazette ki'nn sorti, ki'nn emet, ki finn date le 11 zin, me ki nou'nn gagn li an piblik de semenn koumsa apre. Ok? Setadir le zour ki pe vot bidze, ki pe dir koumsa, Government Gazette la, se Government Notice 126 2021, e made by the Minister on 11th June 2021, ki pe dir ki ena enn premie regulation ki'nn fer lane dernier, ki ti rezilta bann mobilizasion travayer, bann mobilizasion sosial ki'nn deroule apartir le 11 zilye lane dernier, e tou seki finn swiv ziska le 12 septam, bann gro, gro manifestasion, dan lekel GWF enn parti prenan. Sa amannman inisial ki ti ena lane dernier, isi de sa bann mobilizasion la, sete ki okenn lanplwayer pa gagn drwa fer enn aplikasion mem pou lisansiman ekonomik si li pa'nn fer aplikasion pou soutien finansie avek MIC, avek Labank Devlopman e bann lezot institision de Leta. Sete sa lamannman de 2020. Sa lamannman la inn rekondir ziska desam 2020. Sa lamannman la inn rekondir zanvie ziska le 30 zin, 6 mwa. E lamannman la inn rekondir zisteman par le Government Notice ki mo pe site, savedir 126, dan zour ki prezant bidze. Nou pa kone si exakteman li met dat le 11, me an tou le ka, mwa, personelman, dan bann diferan platform ki mo ete, mo ti soulev lakestion pa ti trouv sa amannman la. Lerla nou trouv li, tan mie, nou kontan. Li date le 11 zin, ki dir ki okenn lantrepriz ki fer enn turnover de plis ki 25 milion roupi e ki pa anplway plis ki 15 travayer, pa gagn drwa lisansie okenn travayer tan ki li pa'nn fer aplikasion a sa bann linstitision ki mo'nn mansione la. Or, ant le 11 zanvie e dat ki prezant le Finance Bill dan Lasanble Nasional, nou kapav dir vandredi dernie, vandredi, samdi, li figire lor website de Lasanble Nasional, ena enn koudeta ki'nn deroule. Sa kout la, le Finance Bill, ki si li vote, li fer ki bann anplwayer, bann patron, bann gro kapitalis, ena le drwa, ena le swa e le lix de swa apply pou larzan MIC ek bann lezot linstitision piblik, oubien al Redundancy Board pou fout travayer deor. Sa, se premie amannman ki pe fer dan seksion 72 de Employment, de Workers' Rights Act. Mo pa pe rant dan teknikalite, si zot anvi rant dan teknikalite, bann lalwa la divan mwa, me mo krwar li pli fasil pou enn lekter konpran li an term sinp. Savedir, lontan, pa lontan avan, la, aster la, avan ki sa amannman la vote, lanplwayer pa ti gagn drwa al devan Redundancy Board si li pa'nn fer enn aplikasion a bann linstitision piblik finansie. Aster la, non. Avek amannman ki pe amene dan seksion 72, ok, 72, la, aster la, li ena le swa, mo ena li, me mo pa pe rant dan detay, e pou al direk Redundancy Board. E ki dir al devan Redundancy Board, dan sirkonstans kot ena Covid, eben, nou kone ki le fardo pou transfer lor bann travayer. Right? Alor, se enn total volte-face. Callichurn bizin vinn explike. Eski kifer li tir enn regulation ki mo fek mansione, le 11 zin, ek Finance Bill inn sanze, sanz kaduk, eski Finance Bill fer? Sa bann amannman ki pe amene dan lalwa, li rann kaduk regulation ki Callichurn fer. Me ena enn sel explikasion. Ena enn sel explikasion. Pa bizin mont lor montagn pou trouve. Ki explikasion? Se ki antretan, bann gro oligark biznes Mauritius inn pase, inn al negosie avek Padayachy, ki finn tir proteksion lor lisansiman ki bann travayer ti gagne avek bann dir konba. E ankor pli grav, lamannman ki pe amene, ki swiv sa lot amannman la. Alor, lamannman ki pe amene aster la, li trouv dan seksion 72, zis pou zot gagn referans la omwin. 72, se enn nouvo seksion ki pe azoute, se seksion 5A, 5A kapital, ki pe dir ki enn anplwayer may, instead of applying for the financial assistance under section 1A, B, 2 Roman, give written notice to the Redundancy Board together with a statement containing the information specified at least 30 days before the intended reduction. Savedir instead, sa mo lakle la, se instead. Donk, li rann regulation caduc. Savedir, nou apel li koumsa. Finance Bill de Padayachy anil e rann caduc regulation ki Callichurn fer. Alor, Callichurn dwa enn explikasion. Padayachy dwa enn explikasion. Jugnauth dwa enn explikasion lor ki'nn arive. Ena enn koudeta ki'nn deroule. E nou, nou explikasion, se Business Mauritius ki pas par la. Ek aster, seksion 74, ki swiv sa amannman seksion 72, grav amannman. Seksion 74, li, koumadir, agrav lesoz ankor plis. Sa kout la, ou kone enn bann gran zafer ki ti'nn dir, inn anonse ek PRGF, tou sa bann zafer la, an 2019, se ki bann travayer Moris, dorenavan, garanti 15 zour par lane servis dan tou levantialite, inklir levantialite ki lanplwayer terminates the employment of an employee, of a worker. Ok? Se enn statutory requirement. Savedir, li enn obligasion legal. Seki inn arive lane dernier, se ki sa obligasion legal ki trouv dan PRGF la, kan lanplwayer terminate the employment, li pa ti oblize vers kas la dan PRGF, me li ti kapav donn li, travayer la, sa 15 zour la, an me. Se sa bann amannman ki'nn deroule lane dernier. Or, aster la, lamannman Padayachy dan seksion 74, li, li pe fer le 15 zour par lane servis ki enn patron sipoze peye a bann travayer, li pe fer sa 15 zour la vinn negosiab. Kan enn patron fer enn aplikasion pou met dimoun deor dan Redundancy Board. Tre, tre grav sa. Korek? Isi la, Sharvin, mwa, Ashwin, bann kamarad, Naren, nou al dan Redundancy Board preske tou le semenn. Kan, avek dispozision, kan pa ti ena sa, kan ou rant dan Redundancy Board, avek dispozision egzistan, marz de manev bann travayer bien gran. Prezidan mem dir bann travayer, bann patron, you see, but this is mandatory payment de 15, 15 days. The 15 days is a mandatory payment. Ok? Lerla bann travayer anmezir diskite avek lanplwayer pou gagn enn meyer deal, hein, si zot trouve pa kapav repran zot. La non. Savedir gouvernman pe livre travayer Moris lame lipie atase avek bann patron. D'où lafirmasion ki nou pe dir zordi, ki pei la pe asiz lor enn volkan, enn poudrier. Sa dimansion lisansiman ki amorti, hein, depi lane dernier, sa pou koumanse. Alor, aster la, dan seksion 72, pardon, 74, right? 74 4 e 74, pardon, 74, amen, B, ok, dan amannman ki pou amene, dan 1A, B, enn ta konplikasion bann amannman. Alor, amannman ki pou amene, se ki le board kapav met de 15 zour, fer li vinn negosiab. Li poz li lor latab, li pou promot enn settlement, li fer li vinn negosiab. Ok? E sa, se tre grav. Ki manier nou kapav al negosie enn drwa ki ena dan lespri Padayachy pou fer enn travayer Moris al negosie enn drwa lor baz lor lekel Padayachy fer so eleksion dan sirkonskripsion nimero 13? Mo konn bien nimero 13, parski mwa, mo deza kandida la. Se enn sirkonskripsion ouvrieris. Se enn sirkonskripsion disip. Se enn sirkonskripsion ki ena boukou, boukou travayer. Right? Padayachy inn al fer so eleksion lor baz sa lavansman ki ti amene an 2019. Zordi Padayachy pe vinn tir sa, pa kone ki Business Mauritius inn koz dan so zorey, pou li amenn sa kalite amannman la. Alor la, kan pe lisansie, travayer dan enn pozision febles. E nou pa ankor mem ouver frontier, nou pa ankor mem kone ki pou ariv lindistri touristik. Ok? E tou dimoun ti pou trouv li rezonab, e inn trouv li rezonab, ki mintenir sa dispozision proteksion lisansiman ankor omwin 6 mwa. Lerla diskit ek bann sindika, lerla diskit an piblik, ena enn deba pou gete ki pou fer apre le 31 desam 2021. Non, bann gro misie la tro prese. Me les mo dir enn zafer. Ena enn laraz pe kouve dan pei la. E sa laraz la, li pou exprim li dan enn fason, nou espere, osi pasifik ki lane dernier dan nou bann manifestasion. Enn laraz kont sa gouvernman la, ek enn laraz kont sa bann oligark ekonomik ki pe bez tou larzan piblik san ki zot fer okenn sakrifis. Zot lotel pli inportan, zot fortinn pli inportan ki manze dimoun dan lakaz sak lafin dimwa ek so fami. Zot fortinn pli inportan ki lavi dimoun. Zot fortinn pli inportan ki lanplwa enn travayer. Ena enn gro laraz dan pei. Alor, Padayachy inn sede a sa, mo bien per ki dan le semenn e mwa a venir, zot pou pey le konsekans de sa. Sa se premie gran amannman. Nou, o nivo General Workers Federation, nou dimann enn rankont dirzans avek Callichurn, e si Callichurn pena pouvwar, li sed so pouvwar a Padayachy, ki Padayachy ena le kouraz de zwenn nou e tann nou bann argiman. Tann lavwa bann travayer sekter prive, ki met ledrwa divan. E get sa, li napa normal kan enn gouvernman inn anonse ki li fini pran 30 milion, miliar, pardon, 30 miliar larzan piblik, nou larzan akimile pandan 50 bann lane, rezerv nasional sa. Inn donn tousala bann oligark ekonomik, bann pros ar pouvwar. Fini pran 30 miliar, lerla pe dir, kapav fout dimoun deor, ki Padayachy pe krwar li ete? Ki Pravind Jugnauth pe krwar li ete, ki li kapav fer tousala? Pran kas lepep, kas bwat kondane lepep, donn sa bann oligark, donn sa so bann pros, 30 miliar, nou pa kone komie pou ale, lerla dir boug dimoun deor, sorry mo langaz. Tansion Padayachy. Tansion Pravind Jugnauth, tansion Callichurn. Sa, lepep Moris pa pou aksepte. Nou pe dimann enn rankont dirzans avek Callichurn, parski se li minis konserne, li responsab Workers' Rights Act. Vinn dir laverite, al dir lepep laverite, ki'nn sanze ant le 11 zin ek amannman ki ou'nn amene, e aster la, ki amene aster la Lasanble Nasional. Nou dimann tou depite Lasanble Nasional napa vot sa kloz la. Omwin withhold sa kloz la, ziska ki ena diskision avek sindika. Ou pa kapav e atak, fer ki lisansiman pou repran dan pei, e la ti 15 zour par lane servis, fer li vinn negosiab. Sa se tipik sorti dan Business Mauritius, sa. E Business Mauritius pe profit lokazion pou amenn plizier lezot amannman. Lamannman santral, se seki nou dir, se enn pli grav la. Ok? Me ena lezot lamannman, ena lezot lamannman. Par exanp, kan ena enn bord disipliner, an 2019, amannman ti fer pou ki enn travayer ki sispann, donn li so lapey full pay. La, Business Mauritius pe fer ki lapey la pou revinn basic. Ou kone, travayer, li ena basic, ek li ena bann lezot alokasion ki li gagne. Alor, lalwa ti sanze an 2019 pou fer ki si ou sispann enn travayer, savedir sispann, vedir ou pa ankor ziz li. Ok? Ou bizin donn li so full pay. La, kan ou sispann enn travayer, ou donn li zis basic. Ok? Sa, ou fer pou pler Business Mauritius. Ena lezot amannman ki'nn fer dan law termination of employment pou fer ladire de bann mezir disipliner vinn pli long. Sa, se an faver lanplwayer. Ena enn amannman kle, petet nou kapav dir sa deziem amannman pli inportan apre sa bout lor, ki mo dir lor redundancy ek lor 15 zour par lane servis. Se lamannman ki pe fer, ki pe azout enn nouvo seksion 51A. 51A dan Workers' Rights Act pou kouver regulation ki'nn pase pou koup lapey bann travayer dan sekter ledikasion, dan levantialite ki zot pena enn vaksin Covid oubien zot pa'nn fer tes PCR. Ok? E la, seksion 51A fer ki asterla, minis travay kapav tir tou kalite regulation, tou bann mem kalite regulation pou tou sekter travay Moris. E sa amannman la, li ena kom bi pou osi, dan enn serten sans, anil bann kes ki ena dan Lakour Siprem. Ok? Parski li pe fer, seki pe atake dan Lakour Siprem, se regulation. La, li pe fer enn lalwa ki, kouma dir, retroaktivman aprouv sa bann regulation. Hein, li dir, koumsa li fer. Alor la, li dir ki, kouma dir, bon, pa pou dir li net, me ou kapav, kouma dir, pa pey enn travayer, ek li pou shall be such conditions as may be prescribed. Me fini prescribe pou travayer ledikasion. E institution means, sa la li met ledikasion, or such other institution as may be prescribed. Donk, ninport ki ler, pou ena bann regulation ki pou dir, be, dan supermarket, kal, pou ale, pou ale koumsa. Mo dir pas saniter, hein, apepre. E get sa, GWF nou ankouraz dimoun fer vaksin. Me nou napa dakor ki, kouma dir, viol kontra travay, nou napa dakor ki servi, kouma dir, enn espes vaksin forse, zis akoz Business Mauritius ki anvi fors bann travayer, depi koumansman sa konfinnman, Business Mauritius pe fer sa, pe met dan plis ki al fer vaksine. Nou an faver vaksin, ok? Antan ki federasion sindikal, nou an faver. Me selman, ena bann problem ek sa vaksin la. Ena problem ek so consent form. Ena serten bann problem e nou bizin respekte ek akonpagn enn dimoun ki li fer vaksin, ki li pa fer vaksin. Fode pa Leta morisien azir kouma bann sovaz e iresponsab anver so bann sitwayin. Sa se deziem amannman ki fer, ki tre, tre inportan. Nou bann tou personn koz lor la. E mem lor 15 zour, personn pankor koze. E lerla, ou ena enn amannman ki pe fer lor kestion, la, dan seksion 33, lor seksion, non, konpansasion bann travayer. E la, sa amannman la, bien grav, e li, Palayati, bann ofisie Minister Travay, bizin donn nou explikasion. Parski lamannman la pe fer ki, kan pey konpansasion salaryal, version avan, li ti dir ki li peye lor saler de baz ki travayer la pe gagne. Konpran? Saler de baz ki travayer la pe gagne. Kouma dir, sa moman ki pe aplik konpansasion saler la. Ok? Seksion 33 pe amande. Right? Aster la, amannman la pe fer ki lanplwayer kapav aplik konpansasion saler lor swa lor seki pe peye, swa lor prescribed rate. Prescribed rate vedir seki bann remuneration order inn dir. Sa se prescribed rate. Ok? Me ou pa kapav donn leswa a lanplwayer pou deside lor ki pou aplik konpansasion saler. Konpran la? Mo donn enn lexanp. Le prescribed rate pou bann travayer lindistri skriyer, pou lekel mo defann zot, mo reprezant zot lintere, be zot gagn, dizon, prescribed rate, ka pou dir dan le, mo pe donn enn sif apepre, hein, enn sif, dizon, dan le 13 000 roupi, zot lapey. Me sindika, o fil dezane, avek bann mouvman ki nou'nn fer, nou'nn mont le prescribed rate, e avek bann collective agreement, pou amenn li pli lao. Me la, si ou met li dan lalwa koumsa, ou dir, oh, swa seki existe, swa seki prescribe. Me patron li ouver la, li. Patron pou ena laposibilite pou aplik lakonpansasion saler lor seki prescribe, ki pli ba. Ou pe konpran? E sa, lame Business Mauritius ladan la. Kler sa. E sa enn konba ki nou'nn amene depi plizier lane pou fer li vinn lor seki pe peye. Ou basic salary X, konpansasion pey lor X. Ok? La, zot inn remet enn ansien formil ki ti existe. Sa se Business Mauritius. Business Mauritius kapav anvi sa, parski zot, zot pou mor pou profi. Right? Zot pou mor ar profi. Korek? Me enn gouvernman, li, li pa gagn drwa vann so bann travayer, li. Li imoral, li unethical pou li fer sa. Ok? Dimoun ki an gro, gro oligark, ki dezane, dezane, de zenerasion, de siek, inn viv avek laswer lezot. Lezot. Me pa enn gouvernman. Ok? Pa enn gouvernman ki kapav fer sa kalite zafer la. Alor, ena sa amannman la, dan seksion 33. E ena osi, alor, donk, ena sa, se bann gro amannman. Ok? Hein? Wi, ena enn amannman, non, li pa, ena enn amannman lor atypical worker ki viz pou plis fer ki bann travayer ki pe travay lakaz, hein, e ki zot kapav aster pli fasilman, nou apel li, ti deza existe dispozision la, pli fasilman travay lor piece rate oubien lor lertan. Hein, savedir pa lor zourne. Savedir kan ou travay lakaz, kapav fer ou travay lor lertan ek ou travay ek plizier lanplwayer. Ok? E sa se, li spesifie dan Workers' Rights Act, me li ti dan regulation ki deza finn sorti lor sa size la. Ok? Alor donk, li bann amannman pa grav. E li pe sanze avek, mo krwar, 50. Wi, lalwa pe sanze dan Finance Bill. Enorm lakantite ki pe sanze. Me pou mwa, mo travay tou sa bann amannman la, me li pran letan. Ok? Parski ou bizin pran seki existe, ou bizin pran amannman la, ou bizin met li ansam, fode pa ou fer okenn erer, virgil, et cetera, parski ou mal interpret li. E mo demann mwa, me bann depite Lasanble Nasional pou fer sa. Hein? Dayer, li ti pou bon ki donn bann depite Lasanble Nasional, kouma dir, enn version kler, avek souligne bann kestion, bann seksion ki pe amande, kouma li pou vini, hein, nou kone kouma li ete. E donk, eskiz tousala pe fer, anfin, ti fer li koumsa, me dan lemond zordi, ou ena computer, ou kapav fer sa, kouma ou fer li, ou ena version exak, kouma li pe vini. Alor, lasitiasion grav an seki konsern bann lalwa travay. E nou pe fer lapel piblik. Pa bizin avoy let, ti pake. Ya, be se bizin avoy let. Me pe tann nou la, bann ofisie pe tann nou. Korek? Nou bizin rankont dirzans. Ok? E nou pa pou res lebra krwaze. Nou pa'nn res lebra krwaze an 2019, kan ti rod pas an katimini bann lalwa e prezant PRGF de tel fason ki sipoze li ti pou amenn enn gran lavansman. N'était-ce l'intervention de la General Workers Federation et de la GMP, setadir bann travayer lindistri skriyer, pa ti pou ena bann amannman fondamantal. Kat amannman fondamantal nou fer amene dan sa lalwa ki pase an 2019. E nou pe dir zordi ankor, Business Mauritius inn pas deryer ledo, nou apel li, nou dir li, deryer ledo kalichot, pou amenn sa, atraver palliative, pou integre sa dan Finance Bill. E nou bizin rankont, a koumanse ek kalichot, e omwin zel sa bout la, Nou tom dakor, ok? Ou kone larzan MIC ti la, ok? Inn met dibout, pa pou bann gro oligark oubien sov labank, me larzan ti kapav servi pou enn tranzision. Konbien travayer ena dan sekter touris? Konbien travayer ena? Zordi pe dir, mo tann, inn dir sipoze inn sov 30 000 a 90 000 lanplwa avek 30 miliar la. Me kan fini donn kas la, li arive la. Sa bann antrepriz la ki pou fer, Omnicane, mo reprezant bann travayer Omnicane, mwa. Omnicane, aster la, pe fer bann letid, bann survey pou met dimoun deor. Savedir fini pran kas gouvernman, met dimoun deor, pran kas piblik, nou kas. Pa kas Parvin, pa Lalji sa. Kas nou bann papa, mama, avan, parski se rezerv 50 bann lane sa. Plis ki 50 bann lane, Labank Mondial, nou bann pa Labank Mondial, Labank Moris. Alor, ou pran kas piblik, ou donn bann lantrepriz, lerla ou permet bann lantrepriz, e ki'nn pran, e ki pa'nn pran, lisansie dimoun. Ki zot demann nou? Enn gouvernman responsab dan peryod zordi sa, avek proliferasion Covid, ti ore di sanz lalwa pou ki ena bann Covid leaves pou travayer sekter prive. Ena bann sirkiler ki'nn sirkile pou travayer sekter piblik. Sekter prive la kapav vini. Li, get komik la, zordi 111, nou'nn gagn ziska 368 kelke zour de sela. Nou pe ariv enn mwayenn ant 50 ek 100. Konbien dimoun bizin al karantenn? Me leta karantenn la, gard sa. Jugnauth, Padayachy, Callichurn, pena leker, pe les li a la mersi de lanplwayer pou deside ki pou fer ek sa 14 zour ki travayer al an karantenn la. Ena travayer pa le peye, ena konpagni pa le peye, ena konpagni pe koup dan lokal, ena konpagni pe koup dan sik. Me kifer travayer, kifer Jugnauth, Padayachy avek Callichurn e gouvernman la, pe kourbe divan Business Mauritius e pe fer travayer sarye fardo, nou al karantenn, nou mem peye? Nou pe sov lavi tou dimoun, nou pe sov nou prop lavi, nou pe sov lavi lezot dimoun otour de nou, nou pe rann enn servis lasante, lerla nou, nou peye. Les sa a diskresion Business Mauritius, me sa, ou pe les li parey kouma kan ti ena inondasion sa. Right? Ou les li a diskresion, me Business Mauritius, li roule, li, laplipar konpagni roule, dimoun ena travay dan inondasion. Ou pe dir, ou pe aplik politik zonn rouz. Kan ena zonn rouz, kan travayer la pa kapav travay, ki arive la? Enn gouvernman responsab, enn gouvernman ki ena a ker lintere bann travayer dan sekter prive, ti pou introdwir dan Finance Bill, hein, atraver Finance Bill, bann dispozision pou fer ki enn travayer, si li dan zonn rouz, li pa pe kapav al travay, me ou ti bizin pe kapav kouver so lapey, donn li leave spesial. Plizir pei pe fer sa. Padayachy, li swiv zis seki bann patron lezot pei fer, li pa swiv seki bann lezot pei fer an term leave de bann travayer. Bann travayer segon grad sa, bann sitwayin segon grad. Ok? Pena mem dan lalwa zordi, premie lot kiksoz ki ti bizin fer, dan lalwa ki pe vote dan sa peryod kot ena proliferasion Covid, me ti bizin ena bann protokol. Ok? Kan enn lantrepriz inn detekte enn ka sispe oubien enn ka, ki sipoze fer? Fer kouma Princess Shuna ki'nn refiz ferme? Mwa, mo kapav dir ou, inn bizin kontakte minis. Bann sindikalis inn bizin kontakte minis. Inn bizin kontakte atase de pres minis pou fer Princess Shuna fer tes PCR lor 2 zour. E kan gagn bann ka PCR, lerla ki Princess Shuna ferme. Aster la. Right? E gro proliferasion pe vinn apartir sa manier ki nou deal avek bann dortwar, bann travayer etranze. Nou tret zot. Ki manier enn kikenn kouma Pravind Jugnauth, kouma Padayachy, kouma Callichurn, ki bann dimoun dan gouvernman, nou tou bann Morisien, nou ena bann gran, gran paran ki swa inn vinn isi kouma esklav, swa inn vinn isi kouma kouli, kouma travayer etranze, e la ou tret travayer etranze dan sa manier la. Ou pran dimoun ki potansielman ena Covid, ou met li dan mem dortwar, ou konn enn dortwar, ou deza vizit enn dortwar, mwa, mo deza vizite mem dortwar. Si ou pran enn lasam sa grander la, ou kapav pou ena ladan 16 dimoun pou reste. Li letaz, ok? Enn, de, trwa, kat, enn, de, trwa, kat. 16 dimoun pou enn dan lasam. Ena plas wit, ena plas 16. Me ou pran sa bann dimoun la, ou met ansam, samem ki arive lot fwa la, samem ki pe arive. E ou pran sa bann dimoun la, ou amenn travay dan Princess Tuna. Me lerla, Princess Tuna, mwa, mo deza fer reynion bann travayer laba. Ok? Ena travayer sorti kat kwin Moris dan Princess Tuna. Se enn de bann pli gran antrepriz dan Moris. E ena sistem transpor, li pe organize pou veikil dimoun depi partou. Ok? Alor, ki nou fer la? Right? Nou propaz li partou la. Ena tou kalite posibilite. Me bizin ena enn protokol dan lalwa. La, ena dan lot seksion, pe dir ki pou ena enn lamann si ou pa ferm lantrepriz la. Pou ena enn kout penalti. Ok? Me kan ou bizin ferme, sa pa dir. Kot sa protokol la? Sa ki ti bizin dan lalwa. Anplas met enn seksion pou, kouma dir, pou lor Covid, ou met enn seksion lor Covid, lor vaksin. Me ou pa met enn lot seksion lor kan lantrepriz la bizin ferme, ki li sipoze fer. Alor, si enn travayer so fami inn gagn Covid, so fami la dan karantenn, li la ki sipoze arive la. Mwa, mo konn bann travayer ki'nn ale, inn al devan laport, inn telefone, zot fer bien, travayer responsab, boukou travayer bien responsab. Tansion patron dir zot pe tir plan, zot pa pe vinn travay. Alor, zot al devan laport, zot telefone HR pou dir, tel dimoun apel tel nom, li dan karantenn, dir mwa ki mo bizin fer sa. Si mo pa vini, ou koup mo zourne. Si mo vini, mo pe koz enn potansiel prezidis a lantrepriz la, ek tou dimoun ki travay dan sa lantrepriz la. Me travayer la bizin pran so telefonn, li ariv devan lantrepriz la, li al dir ki pou fer, me se enn protokol dan lalwa. Misie vaksin, li, misie Obeegadoo, li pa met protokol pou travayer lotel, li. Pou li, sa sel solision, pa sel solision, nou pa fer vaksin. Ok? Ena bann problem, finn explike lor la. Me selman, li oblize met bann protokol ki pou arive dan lotel la. Right? Me li bizin dan lalwa. Li pa kapav depann lor limer Arnaud Lagesse. Li pa kapav depann lor limer bann gale, lor limer misie mer, lor limer Noël, et cetera, et cetera. Li pa kapav. Sa bann kalite kiksoz la, li telman inportan pou lavi dimoun ki li bizin dan protokol ki form parti dan lalwa travay. Ou deza tann patron respekte, ou deza tann patron kan dir li fer enn zafer par li, li fer. Ena plizier lizinn travayer ki aste mask la. Sa si mask pena, zot kone sa? Dan lalwa, zordi, patron pa sipoze donn mask. Se mask la pe met lamann 50 000 roupi, ek pe met fix penalti aster la lor mask. Me lalwa pa dir travayer, pa dir patron donn mask. Konpran la? E mo pa konpran ki manier, bon, kan ou dir sa, kikenn dir, lezot pei isi pa fer sa. Get sa, nou pa, si lezot pei tret so bann travayer koumsa, nou, nou pa kapav tret so bann travayer dan sa manier la. Sa kantite la, sa bann oligark la mizer. Pandan 50 bann ane, dan dernie sif ki ti ena, 50 pli gro konpagni inn amas, inn distribie 133 milion, miliar roupi dividann, ena 60 miliar roupi rezerv alafin de 2019 pou 50 pli gran konpagni sa pei la. Enn mask pa kapav met dan lalwa pou zot donn bann travayer. Zot pe pas par deryer, zot pe kas tou lalwa ki mem kalite inn fer. Ena limit, en. Ou terminn lor la. Ena bann kestion, eklersisman? Alezi. Donk, nou pe demann enn rankont epi retir tou sa bann lamannman la de sa, wi, parski Freeze li. Diskite, parski nou ena zour la, zordi nou zedi, non. Nou kapav ena rankont ziska mardi prosin. Nou kapav, nou abitie fer propozision, Minister Travay, kalifie, nou konn nou bann, apel li koumsa, nou bann kapasite, nou bann kalite pou fer bann amannman. Me la, bann amannman, li sinp, se, pena de gro la, pena bel zafer sa. Maintenir le regulation de kalifie ziska desam. Enn, de, be asire enn amannman pou dir ki le 15 zour li mandatory. Wi. Ena bann dispozision interesan, enn bout interesan ki integre, kot kapav fer claim sa 15 zour la, si li pa peye, et cetera, gratwiti la. Bien bon. Me lerla, nou bizin met li ki li mandatory. Kan ou pe al redundant support, sa li mandatory. Lerla nou kapav negosie, se seki nou fer. Plizier fwa, nou fer dan mwa, sa, bann kamarad, tousa, nou fer ladarem, nou fer sa bann zafer dan redundant support. Ok? Redundant support kone ki manier, anfet, nou azir dan tou sa bann ka la. Me sa, kan prezidan ti dir, 15 zour mandatory, ase ou fer 15 zour la vinn negosiab. Me kouma nou pou negosie? Bon, vwala. Donk, wi, ki ena dan latet Padayachy, mwa. Alor, nou pe dimann sa, me se pa lamer abor, non, lamer, ou kone, se lamer abor. Ok? Me nou kone kan bill, kan le Finance Bill vote, li vote net sa. Wi, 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 wi. E si ou panse, pou bizin tir sa parti la, pa pou kapav freeze sa parti la. Wi, me premie, nou fer lapel a tou lezot santral sindikal, a tou sindika, ok, nou kapav ena bann diferans isi e la. La, nou bizin asiz enn sel blok pou anpes sa bann amannman, sirtou lor redundancy 15 zour la pase. Bizin fer blok. Dan le zour, dan le zer avenir, bizin fer blok. Ok? E deziem, nou pe demann tou bann parti, tou bann sitwayin, de lev ar zot bann lipie, dir ki se sa bann lalwa. Ok? Trwaziem, nou pe demann, hein, lopozision asem, trwaziem, nou pe demann lopozision asem so responsabilite. Anfet, lopozision ena par responsabilite ladan. Right? Parski li, kouma dir, pou li, lopozision zordi, se pran laliny Business Mauritius. Al ekout zot bann konferans de pres. E kouma dir, zot inn kas lamobilizasion ki nou'nn fer, boukou sitwayin, travayer, sindika fer lane dernier, inn kraz mobilizasion la le 13 fevriye, fer fini, apre kraz tou. Me zordi pena mobilizasion. Le gouvernman pe vinn ek sa kalite lalwa la, omwin rektifie zot si. Zot pa'nn desann lor sime, zot pa'nn fer dimoun desann lor sime. Nou ki'nn fer dimoun desann lor sime depi lane dernier, depi yer. Alor, azordi, gouvernman gagn teren fasil. Right? Patron gagn teren fasil. Parski lopozision lor sertin issue pe koz langaz Business Mauritius. Business Mauritius. Ekout Bérenger koze, ou finn trouve. Pa bizin mont lor pie sa. Enn ti mo, demin la second reading, Social Contribution, Social Benefits Bill, enn pozision de la GEF. Non, GEF, bann premie lorganizasion ki pran pozision pou dir ki finn ena enn eskrokri, ok, elektoral e politik lor sa size la. Zame Padayachy, Jugnauth e bann dimoun MSM inn al dan eleksion zeneral pou dir ki zot pou demantel NPF. Zame zot inn al dan eleksion zeneral pou dir ki pansion vieyes pou 13 500 apartir 65 an. Zot pa'nn dir sa, zot inn dir dan 5 an. Ok? Zame zot inn al dan eleksion pou dir ki le pansion vieyes iniversel pou nepli iniversel. Savedir ki enn bout pansion vieyes la, 4500, li enn form kontribitif. Korek? Sesi di, lamanier ki pe fer kontribision pou 4500, dan se, li enn tax, wi, korek sa, li enn tax. Me li enn tax progresif. Li enn tax kot seki ris pey plis. Ok? Alor sa, se lapozision de la GWF. E ankor enn fwa, pa diskite. Bon, mwa, mo pa kone kisannla diskit sa, mwa. Me pa diskit ar sindika ditou lor sa size la. Alor, zot inn al dan eleksion lor enn baz, kan eleksion fini, zot inn amenn enn lot zafer. Ok? Si nou pran CSG limem, dimoun pou ale tousel. Kan ou get li, be, li, kouma dir, li ena enn sistem, apel li taksasion, kontribision progresif, hein? Savedir seki ris pey plis. Me si ou pran li tousel. Me si ou pran, ou met CSG, lerla ou tir NPS. Si ou met CSG, lerla ou tir, ou viol ou promes elektoral, ou manifes elektoral, hein? E ou eskrok bann vie dimoun. Ok? Me lerla, ena enn problem. Me, ayla, nou deza pran pozision lor la, hein? Seki finn fer aster la, se premie, sa lalwa la, met bann spesifikasion, e li met le montan ki pou peye. Li dir 4500, me zame li ti dan lalwa, se ki vinn dan lalwa. E se nou la ki ti atir latansion lor la. Apre, mo rapel enn konferans de pres, mwa ki dir, nou pe dir sa, me zame ti ena 4500 dan lalwa. Aster, 4500. Me li montre ki nou pei zordi pe, kouma apele, li perdi lenor. Le rezim li perdi lenor. Savedir, li kouma dir enn bato ki pe savire, e aler ki nou pou selebre enn an Wakashio, alor li kouma dir enn Wakashio. Ok? Ki pre pou al ek peyizan la. Me mo espere li pa fann bann delwil kouma bwa kasiet, fane pou lepep Moris e bann zenerasion avek. Eski finn ena enn premie kontak avek bann lezot sindika pou diskit zisteman lor sa bann amannman la? Me nou espere apartir sa konferans de pres ek pozision bien kler ki'nn anonse. E la, de trwa kamarad, mo trouv zot pran enn de pozision, me pa lor baz seki nou dir, osi explisit ki sa. E mo pe demann mo bann kamarad, ek nou bann konfrer, konser, dan bann lezot konfederasion sindikal pou pran pozision. Sirtou sekter prive, parski sa sekter prive mem, paraetatik, parski tou konpagni ki anrezistre sou Companies Act, sa ki pou afekte la. E, me lakestion se, ki manier ou kapav tir enn regulation le 11, e apre ou pas enn lot lalwa pou rann li kaotik? Ena problem, me lepei, anfin, li, enn kote, nou au bord de l'explosion. Wi. Me enn kote, pie osi, se ladeprim, hein, dan pei zordi. E kan nou trouv bann zafer, kan enn zafer koumsa arive, ek Covid inn arive, bon, ki koz Covid, sa enn lot deba. Me ou sipoze zwenn tou dimoun pou dir, ena sa, nou ena sa problem la. Nou anvi amenn sa, ki solision ou ena? Nou diskite. Me non, depi Covid inn vini, pei inn ko-zere par trwa sant pouvwar. Prime Minister's Office, Business Mauritius e Komiser Polis. Trwa. Lamem sant pouvwar, nou apel li enn sant pouvwar trisefal. Ek inn gagn seki nou kapav, mwa mo dekrir kouma le règne de la plutocratie. Setadir, se le riche, se la demokrasi, le pouvoir des riches ki pe predomine. Ek mank boukou, boukou, boukou konpasion, mank boukou respe pou bann et imin. E seki inn deroule lor, mo krwar, ZOF premie, depi 3 semenn, mo krwar, 3 semenn, 4 semenn, sa. La premie fwa ki problem ti leve dan bann dortwar, toutswit, dan le prosin 48 er, nou vini ekrir gouvernman pou dir pa kapav sa. Nou ekrir Premie Minis, nou ekrir Callichurn, ok, pou dir pa kapav fer sa politik saniter ki nou pe fer, savedir pran tou dimoun, met dan sa bann dortwar la. Pou nou, sete, kouma apele? Se preske enn krim kont limanite, sa. Pa fer sa. Me sa, kouma dir, se the tip of the iceberg. Pou montre lapros ki san konpasion, san respe aux êtres humains. Ok? Nou outre seki arive ek bann travayer, ek bann travayer etranze. Parey kouma nou bann gran-gran-paran finn vini isi. Pa kapav fer sa ek bann et imin. Ok? Me li montre natir sa rezim la, hein. Mo per pou dir, me se sa ki li ete. Mank total de respe. Ou ti a krwar enn kikenn kouma Steve Obeegadoo ki sorti dan milie sindikal, et cetera, ki sipoze pou koz enn angle, kouma dir, oxfordien, right? Me ki ti pou ena mem, kouma dir, kalite pou deal, hein, avek, pou respekte bann travayer. Pa koumanse bann travayer lotel. Ok. Me non. Si ena lezot kestion? Yes, non? Correct. Sa va?